Song Pantawo. Sinabi ni Ortega na pinakamarhay na solusyon sa problema an sa paagin nin legislasyon aron kan Quadcom na dakol na naisumitir na propwestong lay resulta kan mga ginibo kaining pagdangog. Magigiromdoman na sa 19th Congress uminabot sa 15 ang mga pagdangog na ginibo kan Quad Committee may kinaaraman sa illegal na Philippine Offshore Gaming Operators o POGO, illegal na droga asin extrajudicial killings sa iranom kan war on drugs kan Duterte administration. Ipinahayag kan Department of Justice na sa indang padagos na pigaadalan ang nagkapirapang mga impormasyon na nagkokonektar sa pagkawara kan mga parabulang sa nangyaring war on drugs. Sigon mismo kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, maygot nindang pigaadalan sa ngunyan ang mga detalyeng nakalap may kinaaraman sa koneksyon kan drug war. Maski nga ni enot na niyang ipinahayag ang koneksyon kan duwa, alaga tinauan niya nindoon na kaipuan panindang imbestigaran ininin maray. Sinabi niyang sa likod ka nadiskubre na pigaapod na intersection sa pagultanan kan duwang issue. Sa inda naman na piguugid ang nangyari kan mga nakaaging taon apera sa pagkawara kan mga parabulang o sabungero. Nagtutubod si Remulla na maging ang pigaapod man na death squad sa kakusugan kan drug war, iyon parehong grupo man na nasa likod kan mga biglaan na pagkawara. Dagdag pa ni Justice Secretary Remulla na base sa investigasyon na iimbelto manigdi ang nagkapirang opisyal na dain niyang unapig pangaranan o maski ipigladawan. Siniguro niyang dain indapay o pigpapabayaan ang investigasyon may kinaaraman sa pagkawara kan mga parabulang. Sisiguruhon ni Senator Christopher Bongo ang pag-aprobar sa Magna Carta o Barangay Health Workers o BHWs para sa mas marhay na benepisyo, pangataman sa diretso asin security of tenure kan mga BHWs. Sa isinumitir na Senate Bill 412 ni Go, pipatawan nin bulanan na honorarium para sa mga registered BHWs na day mababa sa 3,000 pesos asin 5,000 pesos na monthly honorarium man sa mga certified BHWs. Siringman sisiguruhon kan bill ang pagtaon in transportation asin subsistence allowance, hazard pay, insurance coverage asin health emergency allowances kada bes may national health emergencies. Pipatawan man ang mga BHWs sa irarom kan propwestong lay nin cash gift kada Disyembre na katumbas nin sarong bulan na honorarium asin one-time service recognition incentive para sa mga nagserbi sa laog nin 15 taon. Parte man sa professionalization kan mga BHWs, pipatalaan ang DOH asin mga LGUs kan registration asin certification standards para sa mga BHWs asin kaipuhan man nindang magsairarom sa orientation asin training bago tawan in certification kapag nakapagserbisyo na nin 2 taon. Ang Magna Carta for the BHWs ipinasar kan 19th Congress alagad dai ini naging lay dahil dai na nagkaigwan in bicameral conference para pagkasunduan ang magkaibang bersyon kan Senado asin Kamara de Representantes. Nanindugan si Julie Patidongan o alias Totoy sa iyang ibinulgar asin nagsayumang maghagad nin dispensa kay retired Police General Junel Estomo na isinangkot niya sa kaso kan mga nawawarang parabulang. Magigirumduman na sa sarong press conference sa National Police Commission kan Hulyo 14, sinabi ni Patidongan na kaibahan si Estomo sa pigaapod na Alpha Group na nasa likod kan gambling operations kan negosyanteng si Atong Ang. Si Patidongan ang dating tauhan ni Ang na nagbulgar na negosyante at mastermind sa mga nawawarang parabulang. Sinabi niyang midbid niya si Estomo dahil magkaibahan sinda sa Meridian Pasana kung kaya dainong ka siya mahagad nin tawad. Kasunod kay ni hinagyat niya si Estomo na magpalay detector test. Mientras na nakatalaan na magsumitir si Patidongan nin sinumpaan na pahayag sa masunod na semana kung sa informal niyang papangaranan si Estomo as iniba pang miyembro kan Alpha Group. Enot nang sinabi ni Estomo na sa ngatan niya nin kaso si alias Totoy kung dai kay ni babawion ang pahayag na nagkokonektar sa iya sa kaso kan mga nawawarang parabulang. Hinagad man ni Estomo kay alias Totoy na magpaluwas nin public apologies sa iya. Tinawanin doon ka nagkapirang mga senadores na matindog na wes sa impeachment trial sa planong sa giraray na
isibog ang petsa kan pagdangog na piglalauman nagigibuhon kuta na sa Hulyo 29 o pagkatapos kan State of the Nation Address o SONA ni Presidente Bongbong Marcos Jr. sa Hulyo 28. Banga ang numero kan mga senador na masirbing West sa impeachment trial sa planong sa giraray isibog ang petsa kan trial. Sigun kay Senator Panfilo Lacson, kay puhan tukaron ang suwestyon na ini sa plenaryo asin i-justify ang pagpendyente sa pag-convene kan impeachment court asin pagbutuhan ini kan mga senador. Banga ang mga senador, anuman ang maging desisyon kan mayorya, nakahanda man magsunod ang senador pero dapat dangugon nga ang paliwanag sa saindang mga boto. Mahagad man nin paliwanag si Senator Kiko Pangilinan, may kinaaraman sa report nin pag-reset kan impeachment trial kasabay sa pagtaon nin doon sa malinaw o na malinaw sa konstitusyon na oras na ma-transmit ang articles of impeachment dapat napuunan tulos ang pagdangog. Sa giraray man na tinawan nin doon ni Pangilinan na suportado niya na nagpapadagos kan impeachment proceedings asin bilang mga senador trabaho nindang magtukaw na huwes asin siguruhon na ang proseso naghihiro nin may integridad, patas asin makaskas. Nagpaluwas ang China Ministry of Education in Overseas Study Alert sa saindang mga estudyante sa Pilipinas. Sa nasabing abiso, pag-ingat kan Chinese government ang saindang mga estudyante sa Pilipinas asin pighagad na pag-adalan ang mga security risk kan pag-eskwela sa Pilipinas. Sampang kaini o hampang ini kan pigsasabing naglalala na public security situation sa Pilipinas kung saan nagitaas ang kriminalidad sa nasyon asin ang biktima iyo ang mga Chino. Bareta sa ibang nasyon, inapuda ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu si Pope Leo XIV. Ginibo ang paghuhuron kan duwa matapos ang airstrike kan Israel sa Holy Family Church sa Gaza na ikinagadan kan 3 ka tawo asin sobra 10 na iba pa ang nalugadan. Maabot sa sobra sa 600 na mga Palestino ang paramiantras na nakikidagos sa nasabing simbahan puon kan magsilyab ang kariribukan. Sigun sa Vatican, sa giraray na pig-ingkanyar kan Santo Papa si Netanyahu na magkaigwan ni negosasyon sa pagultanan ninda kan Hamas para dagos nang makortar ang giyera. Nangapudan man si Pope Leo XIV sa importansya kan pagprotehir sa mga simbahan lalo na sa mga paratubod asin gabos na mga tawo sa Palestine asin Israel. Siniguro man kan Santo Papa na dai mawawara sa iyang pangadji ang mga tawo sa Gaza asin Israel na naiipit sa kariribokan. Sa lado kan Karawato Sports, pugol na kan San Miguel Beermen ang 2-1 na bentahe sa Best of 7 PBA Philippine Cup Finals kontra sa TNT Tropang 5G sa score na 108-88. Nangenod sa panggana kan Beermen si June Mar Fajardo na nagrehistro nin 33 puntos asin 11 rebounds sa kawat na ginibo sa Smart Araneta Coliseum. Nabawasan pa kan TNT sa 7 puntos ang lamang kan Beermen sa score na 90-82. Alagad nagpalyar pamangiraray sindang makontrol ang kawat. Gigibuhon ang Game 4 sa Domingo, nagigibuhon sa Mall of Asia Arena. Breakthrough! Naimbento kan mga Chinese scientists ang sarong brain controlling device sa honeybees kung saan kaya kaining makontrol ang insekto ang sa indang flight paths para sa surveillance, military scouting asin pag-espiya. Ang nasabing device na may 74 mg na gabat ang pigdukot sa likod kan bubuyog kung saan nagpapadara ini nin electrical pulses sa optical lobe kan insekto na nagriresulta sa 90% directional control kaini gamit ang remote control. Apwera kaini kaya kaining makapagdara nin micro cameras, sensors asin audio recorders kung saan pwede sindang magamit bilang surveillance tools. Sigun sa mga siyentista, ang nasabing device para sa mga bubuyog ang gagamiton sa disaster relief, military applications asin iba pa. Istoryang naiiba! Sarong lalaki sa China ang nakuha matapos an anom na aldaw
Napaglakaw sa kabubuldan na warang darang pagkaon, tubig o cellphone sa sarong desperadong pagbalo na lingawan an sa iyang girlfriend na nakipag-break sa iya. Ang lalaki na midbid na si Xiao Li naghali sa iyang apartment o na naghali sa iyang apartment sa Hangzhou, China kan Hunyo 20. Naaraman sa iyang pagkawara kan i-report ini kan sa iyang tugang sa pulisya. Kan inspeksyonon kan mga autoridad ang apartment dahil nahanap si Xiao Lin alagad ang mga importanteng gamit kaini arob kan cellphone an yaon. Pagkatapos kaini sarong mahiwasan na search operation ang ginibo kan yuhang polis kung sa sobra sang gatos na pulisya asin residente kaibahan ng mga ayam, drone asin sonar device ang nagtabang sa paghanap sa Dalang Mountain. Nakuha si Xiao Lin kan Hunyo 26 matapos siyang mahiling kan surveillance camera sa sarong parke sa ibang distrito. Sigon sa pulisya, nilakaw ni Xiao Lin ang nasa 40 kilometro kung sain tangani mabuhay, naginom siya nin tubig hali sa sapa asin nagkaon nin mga hilaw na prutas asin mga pagkaon na makukuha harani sa mga kaharungan sa pamitisan kan bulod. Katakod ka ini inaman ni Xiao Lin na ginibo niya ini tangani magbalo na makalingaw sa kulog na darakan break up sa dati kaining girlfriend. Flashback. Ngunya na aldaw Hulyo 19 taon 2004, pinag-orden ni Presidente Gloria Arroyo ang pagpauli kan Philippine Humanitarian Contingent hali sa Iraq tangani mailigtas ang buhay kan sarong Pilipinong truck driver na kinidnap kan mga rebeldeng Iraqi. Kan Hulyo 4, kinidnap si Angelito de la Cruz kan mga rebelde mantang nagbabalyo sa borders kan Iraq. Nagpatalid ang mga rebelde na pupugutan nin payo si De La Cruz kung da ipapaulion ang mga Pilipinong peace contingents sa Iraq bago matapos ang Hulyo kan kaparehong taon. Bago ang formal na pag-pull out, sinabi ni Iraqi Interim Prime Minister Ayad Alawi na nakahuron niya si Arroyo asin sinabihan niya ining pag-isipan nin maray ang pagpaatras kan mga pwersa dahil daisin da pwedeng magsuko sa terorismo. Matapos ang 2 semanang pagkakakidnap, pinalaya si De La Cruz na warang anuman na lugad kan Hulyo 20 kaparehong taon. Sarong aldaw matapos, makumpleto kan gobyerno nasyonal ang pag-pull out kan 51 na personahes kan humanitarian contingent bilang pagsimbag sa pigahagad kan mga rebelde. Mga tugang iyan na po ang kabilugan kan sa tuyang alas 12 mga bareta tinipo na sin kinalap sa DCGB News Base. Sa pangaran kan mga nagsurat kan bareta na pinamamayuhan kan sa tuyang News Manager and News Director Sir Mar de la Cruz kay iba si Miss Nicole Gloriane. Sa lado technical katuwang tapo si Sir Nems Flora asin si Mr. Jerome Nico Martinez ang sa tuyang IT. Social media writers Miss Jenny Matthew Balyaran, Miss Shara May Leron asin Mr. Jimos Barrios. Sa ngaran po kan bilog na tropa kan Mega Force Patrol asin sa pangaran kan mga nag-aantabay sa DCGB News Facebook page, DCGB YouTube channel, DCGB Live app asin sa 729 kHz sa pihitan kan sa indong mga radyo. Kami po ang sa indong mga naging mga tagapagbareta. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Ako man po si Bert Nunez. Abangan po ang masunod na programa, Iskaramusa with Miss Angel Mostasa. Always number 1, always DCGB. Bareta alas 12. Salamat po. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta, ngunyan na aldaw, ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang